Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom saib hnov thiab tshua. Zoo siab kawg sawv daws rov tig lub sij hawm muaj nuj nqis rov los saib thiab caum kuv teev toj dua lawm. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus rau yav tom ntej. Hnub no ces kuv yuav mus rau saum uas ib lub zos peb lub tsev tuj cuab nyob rau puag saum roob. Ntawm no ces kuj tsis yog uas ib co chaw uas ho nce sib sib thiab na yom, kuj yog ib co chaw uas nyob tau kwj ha kawg thiab nyob tau twm zeej kawg li. Peb lub tsev uas nyob rau puag saum no ces yog ib co txiv tub, ces kuv los tseem pib qhov ntawm txoj kev no yuav mus rau puag saum no. Hnub no tuaj mus ntawm no ces kuj tshav ntuj zoo zoo hnub, ib yam li txhia hnub kuv tuaj thiab na. Ces tuaj mus saum no ces twb yuav siv mus tau uas ib lub as thiv ntev kawg na, tej zaum mus tau ib 30 feeb li ntawd. Qhov kuv xav tias tej zaum ntshe yuav mus tau 1 moos npaj, rau qhov nws kuj mus deb kawg li ne. Ces yuav tau qhov ntawm uas ib tug kwv Pov lub tsev no mus rau puag saum no. No ces yog kev uas yuav mus phem phem kawg li xwb, ces peb yuav mus rau puag pem no. No cov kev no ces ntxhab kawg li. Ntxhab kawg li. Yuav tau tas qhov no mus rau puag tid, mus tau 30 nas this li ntawd ces thiaj li yuav mus txog na. No ces yog lawv lub tsev uas lawv nyob rau ntawm no. Lub tsev no ces yog ib tug kwv, lub npe hu ua Pov, ib khub niam txiv tseem hluas hluas tas li thiab, nyob rau ib lub tsev nqeeb zoo xws li thaum ub na yog. Lub tsev nqeeb ntawm no ces los nyob tau ob xyoos tau lawm, xyoo no thiab ces yuav los nto peb xyoos lawm na. Ces peb yuav mus rau lub tsev uas nyob rau puag saum no ces yuav tau hla ib lub kwj ha thiab dhau ib co tsev ntawm no mus, ces thiaj li ho yuav mus txog cov tsev nyob rau puag saum no. Lub sij hawm no tuaj txog rau ntawm no ces tsis paub kev yuav mus rau saum lawv peb yim Hmoob lawm na, rau qhov tias tuaj txog no zoo xws ib qhov tias tuaj mus hauv lawv cov tsev lawm, ces yuav luag twg kev lawm lauj. Tsev kev hauv no seb puas mus laib li xwb. Ces sab ntsia los mus mas hauv no tsis muaj kev mus li, xyov rov qab nce tav qhov puag saum mus xwb. Dhau ib lub sij hawm ces tuaj txog ntawm ib lub zos Hmoob ntawm no. Kuv muab xav tias ntawm no yog ib lub zos Hmoob uas yuav pib dhau ntawm no mus rau puag saum. Nyob rau ntawm no ces muaj cov tsev Hmoob xws li sawv daws tau pom. Nyob rau puag saum tej rooj no ces lawv kuj tsis tshua ua cov tsev pob zeb puab na yom, rau qhov tias siv nyiaj ntau kawg li, ces lawv ho ua cov tsev ntoo. Txoj kev yuav pib qhov rau ntawm no mus pem ces zoo xws li sawv daws tau saib thiab tau pom, yuav tau hla ib tug dej es yuav nce toj mus rau puag pem lub kwj ha, thiaj li ho yuav mus txog nyob rau peb yim Hmoob nyob rau puag saum lub kwj ha no. Kuj xav tsis txog tias saum no muaj tsev na yom, rau qhov tias tuaj deb deb tso nyij haum saib ces ho thiaj li pom txog, thiab saib nyob rau saum no ces muaj ib txoj hlua taws xob yog yuav mus rau pem no, ces kuv yeej xav tias muaj tsev. Nyob rau ntawm no ces muaj tej dej zoo nkauj kawg li yom, rau qhov tias nyob rau lub teb chaws no ces dej siv kuj tsis nyuaj li nyob rau pem peb nyob. Ib qho ces nyob rau ntawm no ces lawv yeej ua tau nplej thiab cog tau pob kws huv tib si, ces dej siv los yeej yooj yim kawg li na. Dej tes ntws tau tham hnub li ntawd xwb. Txoj kev uas yuav pib nce mus rau saum no ces xws li yuav dhau ib tug dej nyob rau ntawm no. Tus dej ntawm no ces xws li ntxim saib los mus ces tsis yog dej haus na yom, rau qhov yuav yog ib tug dej uas lawv coj los mus ua nplej thiab coj los mus ntxhua khaub ncaws xwb. Tus dej haus mas yuav tsim nyog ib tug dej uas tau cab ib txoj kau swm li ntawd thiaj yog ib tug dej haus. Txoj kev tuaj pib mus saum no mas puas tau saib mas yeej xav tias tuaj tiaj tiaj xwb os, tab sis kuv tuaj tau 20 nas this lawm yog tuaj nce toj tas zog xwb. Nyob rau tej lub zos li no ces tsheb maum taus yeej mus tsis tau na yog, rau qhov feem ntau yeej yog mus ko taw xwb. Tab sis ntsim saib Nyob rau ntawm no yuav ntxim tias ua tsheb yeej mus tsis tau na yog, vim no muaj pob zeb ntau ntau ne, tsheb mus tsis laib. Nyob rau puag tim no ces saib lawv kuj pib yuav los mus ib lub tsev nyob rau puag tim no. Nce toj kawg na. Nyob rau ntawm no ces kuj yog ib txoj kev uas lawv niaj hnub mus ua hauj lwm thiab mus ua liaj ua teb. Yuav txog lawm tiag lauj. Ib zaug no ces twb pib dhau qhov nce toj nyob rau puag saum no. Kuj yog ib lub zos dav kawg li na, tab sis yuav ntxim tias nyob rau ntawm no kho siab kawg li, rau qhov muaj peb tsev los sis plaub tsev li ntawd nyob xwb rau puag pem roob no lauj. Yuav tav cov kev ntawm no mus. Nyob rau txoj kev yuav mus rau saum no ces kuj yog ib qho uas nyuaj kawg na yom, rau qhov tias muaj tej niag tas nco los mus ua choj taug mus rau saum no xwb. Saib li no xwb tab sis yog tias peb ev hnyav thiab ces yeej mus tsis laib na. No muaj los muaj zaub nyuj thiab, ces muaj los muaj kwj dej, muaj los muaj dej, muab hais tias no muaj txhua yam na yom. Tab sis qhov kuv ntshai tshaj mas nyob rau ib co chaw uas muaj dej kawg ces siv haus thiab siv los mus ntxhua khaub ncaws ces yeej tsis nyuaj hlo. Rau qhov nyob rau pem peb ces nws kuj tsis muaj dej li nyob rau ntawm no na. Ntawm no ces yog ib thaj chaw uas muaj dej zoo heev. Ces rau puag saum no, cov tsev nyob rau saum no kuj nyob deb kawg li os. Nej mus dab tsi los? Nyob nej tsev xwb los? Kev nyob puag saud lawm. Ntawm no ces kuj yog ib txoj kev uas kev nyuaj kawg li na. Yuav pib ntawm no los puag saud los. Ub, deb heev li yog. Ub, nej lub tsev nyob ntawm no los niam ntxawm? Tej ntawm no muaj tsawg lub tsev li? Peb lub los? Ces lub ntawm no yog nej lub na yog? Nej yuav muaj ob rab nyuj loj kawg yog? Ntawm no yuav ntxim tias nyob rau ib lub kwj ha xwb puas yog? Nej nyob tau siab kawg li. Ua yog cas thaum ub nej ho tsis nyob rau nraum kev nrog nej ho tuaj nyob puag nraum kwj ha no na? Tsis muaj teb na yom? Ces nej thiaj tuaj nyob rau puag saum no. Nrad yog nej tub thiab nyab na yom? Li ntawm no ces yog neb ob tug laug nyob lub tsev no yom? Lawv tseem ua dab tsi tos coob coob li ntawd? Lawv ua ib lub tsev pob zeb tom no los? Tom no yuav ua cas ua tau lub tsev zeb, kuv saib mas nyuaj kawg li. Nyob tsev, lawv qhov puag pem los los? Deb kawg li yog. Ntxim saib saum no muaj ib lub tsev thiab na yom? Muaj lub tsev rau puag pem na. Kuv twb tsis tau txog mas, rau qhov nyob deb deb li ne. Ntawm no yog txiv ntxawm los? Tsev dub kawg yom. Nim no muaj teem tas huv tib si no yom. Ces tom no lawv tseem pib los mus ua tsev pob zeb. Tas mas, ces lawv ho yuav ev qhov puag pem los xwb los? Deb kawg yom. Ua koj ua neeb thiab yog txiv ntxawm? Ua neeb thiab yog. Ntawm no ces yog ib lub thaj neeb na. Thaj neeb ces txiv ntxawm los kuj ua neeb. Koj ua neeb tau tsawg xyoo lawm? 12 xyoo los? Koj tshwj xeeb mus ua neeb thiab los tsis tshua mus thiab os? No ces yog ib lub thaj uas ua neeb. Es nyob rau tom no lawv ua tsev ces muab hais ib qho nyuaj kawg yom, es suab zeb rau puag pem los tsheb loj tsis tau los? Kev ntxhab ntxhab thiab kev phem phem ces yuav tau ev los xwb na yom. Nyob no muaj tsawg leej li ntawd? Nej lub tsev neeg, nej ntawm no na? Plaub tus xwb yom. Tub nyab mus ua hauj lwm lawm los? Ua zog yom, tshuav nej ob tug laus xwb. Ces kuv mus saib lawv ua tsev tso seb. Ib pliag kuv mam los, kuv mus saib lawv tso seb lawv li cas. Kuv mus saib pliag tom no seb. Ntawm no ces dub dub kawg li. Koj tsis ua ntos thiab los? Qhov no hais tias yog qaib ntxaiv los puas yog? Tsis yog, tshuab ntuag. Tsis nco lawm, ntawm no tshuab ntuag na. Qhov no ces koj tseem muab tshuab kom cov no los ua ib pob los yog li cas? Ua ib tug ntuag no yom? Thiaj muab qaib. Saib li no xwb tab sis nyuaj kawg li yom. Txiv neej puas paub ua thiab? Tab sis cov paub mas tsawg os. Ua muaj tseeb kawg li. Zoo heev na. Cov no kuv muab xav tias txiv neej mas tsawg tsawg paub ua os. Ib tug pog laus los? Tus pog mus dab tsi lawm? Os, li ntawd yog. Ces tus pog nws nyob ib lub tsev xwb los? Es tub nyab yog lub tom ub na yog? Pog no muaj tsawg caum xyoo lawm? 72 xyoo los? Ces lawv tshuav tej niag tsab pav nrag tas huv tib si lawm? Li ntawd yog, kuv sim ncig no mus ntsia seb. Nyob rau ntawm no ces kev ces yuav tau phob mus xwb na yom, rau qhov yog tias nrhiav kom tau kev ces tsis muaj kev os. Ub, nram no ces lawv cov txiv ntxawm kuj yug ua mub ntau kawg li. No ib lub ze qaib na, lawv kuj muaj cov thoob ntau ntau heev. Saib nyob rau tim no ces kuj pom cov txiv ntxawm thiab cov tij laug lawv sawv daws yuav pib los mus ua tsev na yom, ces lawv kuj mus txiav tau ntoo ntau kawg li. Nram no yog cov pob zeb. Tag kis nram no ces puag ta kuv kuj ua saib saib pom lawm. Zaum no tuaj txog ces zoo nkauj kawg thiab yom. Ib co tsev laus, saib lawv ua tsev nyob rau tom no seb ua tsev zoo li cas. Ntawm no ces mus es xi mas thiab es pob zeb puab rau puab pem los ces deb kawg li na, kuj tsis yog ib qho ze. Mus saib cov txiv ntxawm lawv tab tom los mus pib txiav ntoo los mus ua tsev nyob rau tom no na. No ces lawv kuj hlais ntoo. Nyob zoo. Nej tseem ua dab tsi? Ua qab kha na. Ua qab kha los? No cov ntoo no muab los ua qab kha xwb los? Saib tias ntxim ua tsev ne. Cov ntoo no saib ntxim ntoo ua tsev ne. Ua zaj qab kha, nom lawv pub los cia nyaj tam, pab ua. Muab hais tias ntawm no yog nyaj tam no yom. Nej ntawm no deb deb li no es nej ho mus ev xi mas thiab pob zeb qhov twg los? Puag pem tiag los? Ub, deb kawg li pob. Tsheb maiv mus tsis tau los? Ces yuav siv caj qaum mus ev xwb. Li no ces tsis tau tswv yim mus ua nyob rau pem kev nram kev ntag xav las. Tsis muaj av nyob na yog. Tsis yooj yim ua kiag lub tsev thiab li os. Nej lub tsev no lawv nom Nyab Laj lawv pab 45 na yog? 45. Thaum nyem tsis nyiaj no ces lawv pab kom hais tias txhob rhuav lub qub es cia li txhim tuaj mus. Cia li txhim tuaj mus xwb na yog. Ua tsis tau ces deb deb kev thiab ces kom tias cia yuav tib ciab yuav xi mas los txhim sab nraud thiab ua lub qab tsa. Li ntawd yog. Nyob rau ntawm no muaj ntoo kawg tab sis yog tias ua tsev mas kuj tsis nyuaj. Yog kawg. Yus thov, yus ua yus li, ntov yus li ntug teb thiab yus hwm xwb. Cov no ces yog ntov ze ze ntawm teb xwb ces thiaj li tsis. Yog kawg. Nyob rau ib puag ncig rau ntawm no ces cov saum qaum kev ces nws yog nom tswv lawv txwm tas lawm yom, nom tswv Nyab Laj lawv tsis pub peb Hmoob mus txiav, kuj yog ib qho zoo thiab, kuj yog ib qho uas tseg cov tej ntoo kom tom qab ntoo loj hav zoov ho dav phom. Yog kawg. Yog lawv tsis txwv peb haj yam txiav tsuj ceem os. Tsis txwv mas tus xav ua tsev zoo. Tsis txwv mas kuv yeej xav ua tsev lawj xwb os. Muab hais ua ib lub tsev lawj ne mas nyiam zoo tshaj dua ib lub tsev pob zeb pub li. Yog kawg. Yog mas kuv li mas, kuv tas kuv twb pom pom nej tw ntoo ntawm no kuv thiaj tuaj na. Kuv nyob rau puag nram dej puag nrad li, kuv pom kuv thiaj tuaj. Ces sawv daws kuj los mus twv txiav cov ntoo coj los mus ua ib qho qab khav nyob rau nrad Thaib na yom. Xav tsis txog tias nej ntawm no muaj peb lub tsev nyob rau puag saum no thiab, tsis muaj ib lub tsev nyob rau puag tid thiab. Nyob rau kom zoo kawg li. Nej nyob ntawm no muaj tau tsawg caum xyoo lawm? Ib puas tawm xyoo lawm los? Ob peb tiam laus neeg nyob rau ntawm no yog nyob ntxov kawg li. Thaum ub mas zoov ntoo loj loj thiab nyob ntshe haj yam tsis tau luag as. Yog, kuv nco mas thaum ub kuv nyuam qhuav kawm lab plaub lab tsib li ntawd mas kuv tau tuaj cov zoov nram no los, ces haj tseem pib los mus luaj cov, nws los mus cog teb cog pob kws. Thaum ub tes nram no muaj ntoo loj loj tab sis mas nim no tsoom xwm tias muab txiav tas ntau lawm ne. Nej tw li no, txog hnub twg thiaj li ho mus em xi mas thiab pob zeb pub qhov pem los mas? Qhov no yog pob rau lawv ev xwb puas yog? Hav suab, lawv cov puag nrad tuaj ev yog? Ev qhov puag pem los mas deb heev thiab as. Yog lam kho txoj kev tsheb puas los tau no? Tsis tau yog? Yog kawg, ib ob tug npua ces khawb tau los thiab. Nyob rau puag pem ev los mas kuv yeej xav tias yog ib qho nyuaj tshaj plaws los ua tau ib lub tsev pob zeb puab nyob rau ntawm no. Ces hnub no yog thwv mas ne, hnub no yog thwv twg yom ne puas yog? Thwv twg. Ces rov qab txog thwv hais thiaj li ev los? Nce toj kawg li no, tej zaum deb kawg ev los lom zem kawg os. Rau qhov tias hnyav heev lauj, tsis dog dig. Muaj tau ntshe ib tug phiaj xwb pom, ib tug kilomev mas. Es lawv ev tas li ho ntau nyiaj li ntawd? 16 triệu los yog? 16 triệu mas lawv ev tag nrho kiag. Muab hais tsis yooj yim kiag na, ev qhov pem los ces ua tau lub tsev pob zeb puab no kuj deb kawg li. Zoo xws txoj kev no tsheb mam tau twb los tau puag nrad ne. Ntshe yog li ntawd thiab tiag yog. Yog, tsis yog li ntawd ces nej yeej qaug nrad los tej zaum ze dua. Nyob ntawm no ces nej muaj peb yim puav leej yog xeem Hmoob Thoj los? Hmoob Vaj los? Ib lub xeem Hmoob Vaj, ib lub xeem Hmoob Thoj no yog. Lub tom ub na yog xeem Hmoob Thoj thiab na yog. Ntawm no yog nom tswv tsis txwv tes ua tsev ntoo ces yeej yog qhov yooj yim dua ua tsev pob zeb puab os. Yog kawg ua pob zeb ces nom tswv thiaj li tsis txwv. Tsis tas li ntawm no los twb tsis muaj pob zeb thiab, nyuaj kawg li. Ua tas lub tsev. Yog kawg li mas. Ces sawv daws saib nyob rau ib puag ncig no ces zoo nkauj kawg li. Nyob rau ib thaj tsam nyob rau ntawm no, tag nrho ib puag ncig no ces yog hav zoov thiab hav tsuag xwb na yom. Yog tias peb tsis tsim saib ces yeej tsis paub tias muaj ib co tsev nyob rau puag saum no. Tuaj deb deb tso nyob hauv saib ces thiaj li paub tias saum no muaj ib co tsev tseem nyob puag saum roob. Tseem tshuav peb cov Hmoob nyob rau tej toj siab tseem los mus ua vaj ua tsev zoo xws li thaum ub. Nej nyob puas tab naj tuaj thiab? Nej kuj nyob deb kawg as. Nej nyob qhov twg tab naj li ntawd? Nej nyob ntawd yog? Li ntawd ces nej cov thiab peb cov paub zoo. Nej paub zoo kuv yog? Li ntawd ces nyob rau nram uas Nyiaj Loom ne os. Nyiaj Loom nej nyob ze ze nom txiv me los thiab los? Nej nyob hauv qab? Koj nyob hauv no yog? Cov tij laug thiab cov txiv ntxawm no nyob rau, nyob pem tod. Yog li mas muab hais tias nyob ntawd ces tuaj no kuj deb kawg tsis yog ze vab. Ces lawv pob qhov ntawm no nej ua thiab xwb puas yog? Ntawd xav xav li cas na? Li ntawd yog. Yog li ntawd mas ntsia kuv tseem xav tias ntshe nej nyob ntawm no na, nej tseem nyob nej puag nrad thiab. Nyob deb kawg li na, tsuas niam txiv nyob rau ib puag ncig puag sab nraud ces yuav mus tau ua 6 tus kilomev li ntawd thiaj txog, 6 tus kilomev thiaj li txog, deb heev. Ces nej ua nej ib me tsam nej mam mus li os. Ces nej mam ua nej na. Ces lub sij hawm no ces kuv ho yuav mus rau puag nram no. Saib li no mas saib lawm ua mas ze kawg li. Yog rau puag saum no mus, los ces thiaj li ho muaj kev mus na. Ntawm no ces yog ib lub tsev Hmoob yuav pib los mus ua tsev pob zeb puab nyob rau ntawm no. Kuv tau nce rau puag saum no mus seb, no ces muaj ib txoj kev mus rau tom no mus na. Ub, neb mus txiav tag los los? Neb mus txiav pov twg los? Nej tej kawm hnyav li no li. Ib kawm li no ntshe muaj tau 30 kiv as. Tsis muaj los muaj? Tsis pab los? Txoj kev nram no mus rau puag tim tau thiab na yom? Neb qos hauv mus los qos tom no mus? Ntshe kuv qos kuv txoj qub puag ta kuv tuaj mus xwb. Neb mus txiav tag nram no puas deb thiab niam ntxawm? Deb yog. Nej mus puag saum roob tag kis mus lawm los? Ces mus vij yuav los ib peb xuab moos li ntawd thiaj li txiav tau tas los yom? Nej cov tsev nyob rau tim no xwb puas yog? Nej tus dej ntawm no puas yog dej haus los sis yog dej ntxhua khaub ncaws xwb? Muaj tej ntu ces thiaj haus, tej ntu ces tso ntxhua khaub ncaws xwb. Saib, ob tug niam ntxawm ces txiav tau ob kawm tag loj loj tas zog li los rau puag saum no. Ob kawm tag li no mas muab hais hnyav kawg li os. Muaj peev xwm thiab es tau hnyav. Neb mus txiav tas li no tsis muaj leej twg nrog neb mus los? Tam no puas yog koj tus nyab na? Tus me ntxhais los? Tus me ntxhais mus yuav vam qhov twg lawm? Nyob nram no los? Ces tus niam tij no koj mus yuav vau rau qhov twg lawm? Yuav ze ze, nej nyob ua ke xwb na yom? Yog li ntawd ces yuav ze ze no nej sawv daws tau mus ua hauj lwm ua ke xwb na yom? Nyob li mas zoo heev yom. Rau qhov tias tej me nyuam mus ua neej ces nyob ze ze zej zos li no ces ib, yog kawg, zoo xws lawv tej laus yeej hais tias nyob ze ze thiab yus txiv ze ze ces thiaj pab tau cov laus thiab. Mus yuav deb deb lawm ces pab tsis tau. Yog kawg mas. Nej lub tsev nyob rau lub ntawm no los? Ib tug nyob ib lub tsev yog. Ntawm no ces cov kev no ces tsheb mam tau yeej mus tsis tau na. Peb yuav siv mus kev tawm li no xwb. Nej lub zos nyob rau ntawm no hu li cas ne? Phwj Mij xwb yom? Kuj yog ib lub npe tias Phwj Mij tab sis mas dav kawg lauj. Nyob rau ib puag ncig ntawm no puav leej. Yog tas. Tus niam tij lub tsev nyob rau ntawm no los? Ib tug nyob ib qhov thiab na yom? Mus tsis tau rau pem toj siab los ces yuav tau mus deb kawg li. Tab sis saib lawv lub tsev no cas yuav vov tau txawv luaj. Cov ntawm no ho luv luv, cov ntawm no ho ntev ntev lawm. Mas daig os, daig xov teem os, daig hluav taws xob os. Daig lawm thiab ntag. Koj yog khoov qis zog lawm. Koj muab pa no koj. Puas tau koj muab pa kuv pab koj. Siab dhau ne. Koj muab rab pa los ntawm no. Ces kuv pab, kuv yuav los mas ib pa thiab. Txhob maj na. Txhob maj na. Tau lawm, dag ib tug me me qua xwb tej zaum los tau. Tab sis txhob maj, txhob maj, txhob maj, tseem dag tus taws loj no thiab. Dag tus ntawm no thiab. Dag ntau dhau lawm. Dag xyoob thiab na, txhob maj, dag xyoob tom no thiab koj los tsis tau ne. Tau lawm, tau lawm. Koj twb tshum rab xyoob nruab nrab ne. Koj rab pa. Ntawm no ces es tau los tsis yooj yim los kiag. Nyob rau ntawm no ces cov niam txiv sawv daws kuj txiav tau cov taws loj, cov taws loj tiag tiag los thiab dav fo xwb. Koj lub ntawm no los? Tej zaum kuv tav kom, kom hauv mus los. Puas tas ces kuv kuj qom ntawm no tuaj thiab ntag, nyob rau ntawm nej lub tsev muaj ib tug aub thiab. Lawv lub pem twg na? Yog kawg mas, mus saib lawv lub pem. Ib zaug no ntshe kuv rov qab qom txoj qub kev rau puag hauv mus rau tom tsheb. Ub, mas mas os. Ib tug ho rov puas rau ib tug. Txog txog no ces muaj ib tug aub khim zos qhov rooj. Nej mam mus nej tsev os. Mus lawm. Nej mam mus nej os. Nej mam mus nej os. Lub sij hawm no ces kuv Teev Thoj los mus tsev lawm na. Ces kuv daim video coj los xaus li no xwb, mam sib ntsib rau sawv daws lwm daim video lossis lwm txoj video na. Nyob zoo rau sawv daws txhua tus, bye bye rau sawv daws na.